Tala Fou o se whaapoponga le nei o Tala Fou mai le si ufonga le lo mua I Wellingtone, mo le aso ngofua le nei le aso luas fulma le lua o Januari, lua afe luas fulma le wha. O le tatu tala mua. Ua whautui na mai e le whalapoponga o ngā luenga te tele New Zealand, le Infrastructure New Zealand, le te tau leo na ave se mai matusi a pulenga o nuu mai tū mā lo, le whaatupeina o ati na e tau I le sua vai tau mawha. Ua whautua ina ai le nei whaalapoponga le malo New Zealand, ina ia whaamanino mai I se teimi vave, le au ili linga o le lantou polkalame o le asui ai ia le tulafono o le pulenga o le sua vai po le Three Waters, e pei ona pasia ai ma whaatu langa mai le whainga malona ia I talwai nei le leiba. O le sofoi le o tu ina mai ia alo ia e le lava whaalapoponga lo lantou manatu, e tu sai o le whainga whaavae a fiai au nanga mga luenga tau le sua mai. O lo ta ua manino ai le te tau lea, o na tu ese o me tau tupe a pulenga o nuu mai tu malo, ma se leni whaanganga mo le ati na e mga luenga o le sua mai I le lumanai. E manatu le Infrastructure New Zealand, e le te tau na sanga whaawawina pea, le tulanga lea o lo o iai nei, o lo pulea whaatasi ai ma a fia pulenga wha le nuu ma wha I tu malo, I le pulea ma le whaatupeina o le sua mai, o na e tele a whaina, ma whaafita auli lau tele, a tō ma whaafita auli le te mau ainga, e ani mai ai. Ailenga te lea, e la matia ai fo I ma le soi fua malo loina le lei o tangata uma. Ua whaafetaia le tupu o tangata Maori kingi tu heitia, le tusa o le sefuru afe mao na tupu o tangata, sa ma whai o na whaatasi atu I le whono tangatele a tangata Maori po o le hui, le sa whai ai tūranga wai I ngā ruahia, I le astona ina tenei. I lana sa nuanga na ia ta'wai, o le to tele tangata sa whaatasi atu I lea whaatasinga, o se whe au tau o tele lea e whai loa tuai I le malo New Zealand, e le de tau o no la tau whaatua nai I mana onga o tangata Maori o le tunu. Sa ia whaairia fo I le whaamoe ina ia whapeo na whaasolo atu le whaatasinga le nei ina ia o I le motu I saute, ai whapea I fo I ma le talawhatai se sa le motu I mātū ina ia o fia umai tu a inga SS o tangata Maori o New Zealand. O le whaamoe au tū sa whaaponga iai lea whaatasinga, ina ia talanoa ina ai ma tu whaatasia langona ma manatu o tai o tangata Maori, e tu sa o fuafuanga le malo o lo tu nei le foe, ina ia toe whaatulanga, ia au tu o le whengainga o Waitangi, le o lo iele te tununga o tangata Maori ma le to tele o tangata o le tunu o le whaavai lea o le malo o New Zealand. Ua talia le whaamasinonga whaapitoa mō mata upue a whiai le whengainga o Waitangi, le Waitangi Tribunal, ia se tālusanga mō le whaia sana suenga whaanati nati, e tu sai o le fuafuanga le malo New Zealand, ina ia soloia, ma whaalea o ngā ina le matanga luenga o le soifua malo loina o Maori, le te aka whaiora. O le masino te sema na whaauru ai le tārsanga le nei e le tamaitai o Lady Turei Markson ma le whaatonu o le mtanga luenga le nei o Maori o Tanis Kuka. Sa whaamawhainai o le soloia o le mtanga luenga o le amatua te le lava sona a fianga I le soifua manuia o tangata Maori o New Zealand. O lo te malosi le malo I le iloina I se tulanga whaanatinati o le mataupu le nei o na whai mai a lātou o lo iaini la to fuafuanga e suia I le matanga luenga le nei tangata Maori ai pitai e le I mauti noa po a tonu ia fuafuanga e le Italia e le Waitangi Tribunal ia lea whaalinga mai le malo ma tawai o isi fuafuanga nei le malo New Zealand mo le teanga whaiora e da tau o na whaamanino ma au ili na mai le teimi nei. Ua polo ina ai le malo, ina ia o atu ila so tolos fultasio ia anuali, ua tāpena ina mai se whaamtalanga alo ia, e ma io ai, ia ana fuafuanga nei, a o le I whaatulanga ina se aso, e ilo ina ai le mata aupule nei e le whaamasinonga. O le aso whailonga ina o le lau mua I Wellingtone, malona I tu malo atoa,
mai o sa so malo lo tele mo na o tangata Wellington le via ai fa pea I ona nu utua oi LVI whanganui o Palmerston North o le Cavity Coast, Fielding, Levin, a toa I male ai Masterton. E le ngata ina tāpuni ai ma malo lo ngā ruenga le malo, ai whapena fōi o na malo lo ai ma company ma pisinisi tu ma oti. E pei ona ma sani ai tau sanga uma, e ai ia le solo tele po le savali alo ia e whailonga inai le nei aso tāhua I le Tala Fou solo pito Wellingtone, o le savali e whaanga solo I le tono le tāulanga, ia ai o le awhia e fōi ma le telo nisi o polo kalame, e awhia I matālonga e whaatino I le so. Mo I lātou o lo asia si mai I le laumua, o se awanoa le leil nei e sila ma mai mo ai, ma tofo fo I tāu mawha ese, ma lātou mōli mawina tu maanga e māsani ai le soifuanga I le tonu o Wellington nei. E sidia I le awhe le awhai o tangata, na o lātou mōli mawina I le sāna nafi, ia le awala fau lea o lata nei ina uma, o whaingoa ina o le mana wa tu Tararua Highway. E le ngata ina sāsi sila ai I le ngārua tele, ai Sāmoa I whaimalawa noa e sāwali ai lungo le nei awala fau, e ui ina e le I te tala ina alo ia. O le ala fau le nei o te oto nei le vau Ashurst ma Woodville, na pāsiaro na fausia ina I le tausanga nua awes fulfitu, I le tuana iai o le solo ele tele, le ana le mwha iai o na toi whaonga ina le wala tuwaina iai I le Manawatu Gorge. E ui ina vevela le la na nafi, ai le I whaawaiwa iai le tusa o le awhe lima se lau o te kata, na maua le awa noa e sāwari wali iai lungo le ala fau, ona o le fia I loa le tulanga ua o iai le nei ngā luenga. Tō te leo I lātou nei sa o lātou mawhoi le mātango fia o le ngā luenga, ai mai se o le tūlanga mawa ai o tō maiwha einsinia o loa a fia ai lona fausia ina. O Januari o le tausanga luawhe lua fultasi, na amata whaatino mai ei lea ngā luenga tele I le tau fuafua ina e ono se lau lua se fulu miliona tā la. Whailo mai Grant Curry o le pulenga o wala di tele po le waka kotahi, ua lata ina uma ia le vaenga au tū o le sua ina o le ele o le nei ati nae, mai ui ina solonga le lei le ngā solonga, ai tele a fo ina I vaenga nā whaina, ma whaatuai, ona o le teimi o le whaamai COVID-19 furuiva. O te sema o le tausanga le nei sa mua I fuafua e te tau ona te talai, ma whao ngā ina le nei awala fau, peitai o le ua toi tu atu I le tausanga a sau. Na maliu se li I ni manua mai se whana I le ai o Palmerston North, mai ua wha ngā solo na I eisa I li linga a leo. Whailo mai il te I leo ia Dave Wilson e whapea sa tupu le wha le velave le Coromandel Court, pe tu sa o le afo le fitu I le fiafio le sto nai, sa o inatu le nei tangata I le whanamai, ai na mulumuniane ma uma ai lona soi fua I ono manua. Ai o le babao le sa pa pe fo ina lipu tia mai ai leisi fo I whala me lave e a fia ai fo I se la au malo si na manua ai se tangata I le nu o hi ngai ti pe tu sa ma le fitu se furu kilomita le mamao mai Palmerston North. Sa pa pe fo ina au inatu Il whala mai whanganui I le tangata na manua ti ngai nai le whala me lave pe tai na maliu muli ane o ia. Whailo mai leo e te le whale wa fia ia lātou suenga I le whaaponga I o lea fo I whaalawe lave. I le matawhanga o muri wai I le talawhatai sifo au ki lani, tau tasil tangata na maliu, ma leisi tau lua na manu nua ti ngai na ai, ina ua la verse ta wale le wa ulia le sa. Ufa ngā solo nei suenga I le mafuanga o lea whaalawe lave, ai sa wha I loa mai whapea, o le na maliu I le mea na tupu ai le whaalawe lave nei, o se teine Tala Fou. O le matawhanga le nei Muri Wai Beach, e le 11 nei talua na toi te tala mo ta wale uru whale atu iai, sa umi se teimi o tāpunia, ona o whae te tienga I le whaelenga ina o le siu manga, I le tele o ta wale, a toa matangata e a ngā I atu iai, ma whai aitu unga, ma so ona sawa ia la tau ta wale.
Ole ai o mai stone na upito I vevela lona ea I lea sa I New Zealand atoa I lea so nafi mai o le tele vaenga o le tunu na sili atu I le 20 degrees na o iai le fua o le mawhana whana na wha mauina ai ana nafi. Ai na wha ilo mai le ofisa o le tau po le med service o masitone la vaia na o la tau I le 30 degrees Celsius ia le fua o le vevela na wha mauina ai. Peitai e le imaua le 35 degrees po le matatia lea sa wha mauina ia Januari le tausanga I lua afe lua futasi. O isi aisa tu le lata atu ia Masterton I le tūlanga vevela I le sa e awhi ai au Kilani o Palmerston North, Hastings, whapea makau e rau. Na o po ia ai I le taitolu se fulu tike ri, ai o Hamilton, Kaitaia, Gisborne, Napier, whapea Wellingtone ma Blenheim, na tūle mai I le tailua se fulu ma le iwa degrees le mawalunga na iai le vevela na nafi. Peitai la e vevela isi vaenga ai whea ngai nisi no o ma timunga I le sa iaini le pata inga mo timunga ma mawha e a whiai le tu ma lo tai rafiti I matu o Tolanga Bay ai whapea I fo I matu maunga I le rangitike I le sa ma le whaasolo mai I le so na walo ia le ono o I le se lau fitus 5 mm o le swa timu e pa uai I ia vaenga o le motu I matu mai le po na po e o mai I le awa uli o le so. O timunga mawha ia sa whiai le tu malo Westland I le motu I saute mai le sfreile ma le stona ai ua whaasolo ina toa malao fie I le teimi nei. Ai o le vainga lo tele mo le nei aso a toa I New Zealand e ma tele la vaina vevela winga o le aia I tūlanga o le tau. O tūlanga vevela ia o le tau I le sa nafi na matapongi ai nisi o le pasese se pasi a o malanga I le awala autu le Southern Motorway I le nu o Karaka I le awauli. O le nei pasi o se pasi mai le kompania le Ridges sa malanga ai se pasese e toe fia foi au kilani mai Raglan. O la tau umanei pe tusa o le to lima se fulu na awai se whaafiafianga o musika e ta ua o le Sound Splash sa whaiai Raglan I whai ungo le vai aso. Lipo tia mai le vaenga whaasa lau le News Hub o le mea na tupu ua pe ma le ola le ea maru nu o le pasi ma whape ai o na whaina nisi o na pasese to tele ai tupu langa Tala Fou sa wala wina aise fesoswani mai le au nanga le St. John Ambulance mo I la tau na matapongia I le tau no le pasi o na o le vevela whaadia mai le St. John e ui ia whaafitauli ai na manuia e le aise tasi na maliwai o le pasese o le pasi. E le imanuia ni tau mwhainga e whaasawina le tele ni tāwhola na toa lia ma paulia I se matawhanga I le Hawke's Bay le sa mai uai ina whaia se whaaiunga e ina ia whaonga ina se waila au e whasi matea ai ia. Whailo mai se li poti le mtanga ruenga o le whaasao po le siusio manga e tu sa mo le whaase furu la whaio ia na awhia e au fiai tāwhola o le tua inga o le Falls Killer Whales ato ai mani manua po o ni Dolphins. Na manuia I a tau mawhainga I le teimi mua na pauli aine ia I le wauli le sa ai pita ai mulimuliane na toe paulia umai se a au I sauti o le matawhanga o le Taylor's Beach ina ua pe le tai ana po. E to wha I la tau na vaivaina le tasi le miliona tā la le whailongo mua le loto New Zealand I le po le astonai peitai e leise si o la tau ia na maua le numela o le Powerball ma o le o se atuai le whailongo mua o le Powerball I le 15 miliona tā la mo le tālonga o le solulu. E ta ilua se lau lima sfuruafe tā la whailonga o la tau ia to wha na maua ma o la tau pepa sa whaatawina I Aukilani, Hamilton, o Tauranga whaapea ma Christchurch. O le tangata fo I Kalai Estete na maa loto tasi le whailonga mua le Strike 4 e whaase lau wafe tā laro na whailonga. O le pepa na laki sa whaatawina I le Countdown. I tālonga, ua maua lawa noa la au hoki a li e New Zealand le Black Six e tau wa ai le Olimpeka I pale ina ua maru maloi le la ta'alonga ma le aua Pakistan ana po.
o aio le ta'alonga e tolu New Zealand i le lua Pakistan, o le avanoa whai ulea mai le ta'amusanga na whaangasolo i Oman, e sue ai avanoa mo ta'alonga nei le Olimpeka. Mai aso taruai, sa le imanui ai le taun whai o le au tamaha tai o New Zealand, mo so lātou avanoa i le Olimpeka e le whai unga o le tausanga i ta'alonga nei o le hockey. I ne ti polo wha le vāo mālo, ma ta ina le manu mālo le Silver Ferns a New Zealand, i le la ta'alonga i le vavao na ni lama le awa Uganda i loni tona. O lona lua leo ta'alonga a New Zealand i le ta'amusanga e pei ona whaanga solo ai nei pere tānia. O le lātou ta'alonga muamua, sa whaia le vavao leo sa na whaia ina ai a Australia i ai 5 i leonu 10 o le si a lātou ta'alonga soai, o le a whetau ai ma le au a eke lani. Ia o le whai unga le nā o Tala Fou.